Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ecma'in eyle yevmiddin. Amma ba'd. Malum dersa me ya du na pê ve betir pê da tiştiya wa darbar. Serê mesela dersa me digot ki ten wehmin û tenbîhin. Wehm ev bû Levî me me digot eger kî tiştê ku delîla xwe tê bînî wicûda îmkanê, bi îmkana wicûda înfîkak û înfîsala bilfî'l di badekê îsama de tam e, ala kewnî muqabilen muqarînen lilqabilî ennekum istedeltum bi kewnî wicûdil înfîkakî wel înfîsalî fî ba'dil ecsamî ala kewnî muqabilen وذلك لا يقتضي وجوب كون جميع الأجسام مقارنة للقابل. فإن منها ما لا يقبل. إذا جواب دا فإن خطر هذا ببالك فاعلم أن طبيعة الامتداد الجسماني في نفسها واحدة. أحكم هذا. فإن خطر ببالك. وقد ما الشيخ كيف متن. Pelleki بقلب pelleki بقلب علي بيالي. فإن خطر ومن وتنبيه أو لعلك تقول ليس الامتثال الجسماني نينه. ولعلك لعل عوله. لأن طبيعة نوعية محصلة تختلف بالخارجيات عنها دون الفصول أو جنينه. وإذا عرف بعض أحوال حاجاتها إلى ما تقول. لا صبر بك رقم 48. طبعا. ومن وتنبيه ولعلك تقول إن هذا الذي ما فإنما يلزم فيما يقبل الفك والتفصيل وكل جسم فيما أحسب كذلك. سيدا فإن خطر ببالك فإن خطر هذا ببالك فاعلم. فاعلم أن طبيعة الامتداد الجسماني في نفسها واحدة. وما لها طبيعة الجسم من الغنى عن القابل أو الحاجة إليه. وما لها عن القابل من وما لها من الغنى عن القابل أو الحاجة إليه أريام متشابهة. تمام. إذا دبيكي تاريخ أني ظني وإذا عرف بعض وإذا عرف بعض أحوالها حاجتها إلى ما تقوم فيه عرف أن طبيعتها غير مستغنية عما تقوم فيه. دم طبيعتها دم ما تقوم فيه. ولو كانت طبيعتها طبيعة ما تقوم بذاتها فحيث كان لها ذات كانت طبيعتها تلك الذاتية. تمام. إذا هاد جو لأنها طبيعة نوعية محصلة تختلف بالخارجات عنها دون الفصول. طبيعتك ما تقوم فيه وما تقوم بذاته هذه طبيعة جنسية وفرد جزئية فردية إيه جنس إيه نوعية. أف طبيعتك النوعية أصل باختلاف خارجي بوان نبذ فصولة. أنا مثلا إيه جنسات أنواع حاصل دبن بفصولة حاصل. مثلا كنت حيوانة إنسان ناطقي برد بإنسان صالح برد بفرس إجا أوانا نفسانا. أوانا إجا مثلا إيه نوع بأفرادنا تلي مثلا نوع داتي إنسان داتي ثلاث أفراداتك أجناب داتي ثلاث أنواعات كنجا. يبتلي لأن طبيعة النوعية المحصلة تختلف بالخارجات يعني دون الفصول. قد بينا أن الطبيعة النوعية طبيعته تكون بأي الاعتبارات مادة. تري ما أقول كل اعتبار مادة طبيعة. باعتبار مادة باعتبار فصولة بستينة. مادة بكل اعتبار مادة باعتبار چه بوده او باعتبار چه بونه مادة. يعني تشت أو تشتكي شيء بيا أو مادة أو مادة باعتبار مادية. تمام. وبكلا جنسه بعموم جنسه دلالة سر أنواع بك جنسه وبكلا نوع دلالة سر أفراد بك نوع. وش هي؟ دبيك إجا وكأن هذا الكلام. Dibê tabiatun new'iyetun muhasseletun textelifu bil xaricati anha dûne el fusûli cewabun an îradi neqdin lil hukmil mezkûr. Me nedî ka ew ka wî. Kîja? Qed beyenna a tu ji wê re dixwînî. Ila qed beyenna enne tabiate em jê bixwînin tamam seyda. Na na em gişt bo kê de em ji wê de bixwînin. Em wek hatin ser wek weke enne hadel kelama em am ji wê bixwînin ji bo ku xweş çê bibe. Ê tu zan. Balî bihebaye. Tamam. قد بينا أن الطبيعة النوعية طبيعة تكون بأي اعتبار مادة نقول باعتبارها كلية شدبة وبأي جنس باعتبارها عموميتها لسر أنواعها وبأي نوعا باعتبارها كدلاتها لسر أفرادها. فهذه الطبيعة الموجودة ليست جنسا أو طبيعة لأنها طبيعة نوعية محصلة أبيا نجنسة كما نجنسة؟ لأنها ليست بموقوفة على ما ينضاف إليها محصلا محصلا إياها. طبيعة نوعية نينا لأنها ليست بموقوف نا موقوف السلو ما يكون إضافة كري بطبيعتها محصلا ما أو ما ينضاف محصلا حاصل بك إياه في الطبيعة حاصل بك بك نوعا نينا ولا مدة. يعني ما ينضاف إليه بإضافة كني بالغة أو حاصل بك بك نوع مادة بطبيعة النوعية نجو طبيعة نائم مادية نائم جنسية يعني دمي دينا يا سيدا كما نجويا لأنها مقولة عن الامتدادات الفلكية والعنصرية وغيرهما. تمدي أفضل طبيعة نوعي مقولة يتي امتداد فلكي تري عنصري وتري غيرهما. سر تبغى حاصل كن إيه سر تبغى بحاصل كني أبي أنا جنس كبابري وأنا إيه ماضي كبابري. ما لم قصابة فهي طبيعة إذا نوعية محصلة. طبيعتك النوعية يعني طبيعتك تششي طبيعة هذا هذا كده هنجي تشيوت تشيد يعني. إذا وإنما قال شما قلت طبيعة النوعية شما أنا قلت النوعاء وإنما قال النوعية ولم يقل نوعين لأنها طبيعة النوعية بلا قلت لأنها نوع طبيعتي ثم بالطبيعة النوعية نقلت نوع طبيعتنا ثم قلت ولم يقل نوع لأنها إنما تصير نوعا بانضياف معنى العموم إليها. قلت معنى عمومي إضافتك ببال ذي طبيعتي بعد بس نوع يعني بالتالي بقى فرد. فهي وحدها لا تكون نوعا أو بخبخن نوعا بل تكون نوعية بلكي دباتش دبان نوعيك يعني كنت احتمال يشار قالك دبان نوعي. وإنما ذكر اختلافها بالخارجات عنها هو نوعية محصلة تختلف بالخارجات عنها دون الفصول. سنقول تعريفها ابني تختلف بالخارجات عنها دون الفصول شما وصل؟ وإنما ذكر اختلافها بالخارجات عنها دون الفصول مع كون الطبيعة النوعية لا محالة كذلك. كل طبيعة النوعية اختلاف المخارجات لا فصولها يا شما قلتيها كذلك لأن الشيء وإنما قال لا محالة وإن كذلك لأن الشيء الذي يختلف بالفصول وهو الجنس. يكون فصلة اختلاف شيء ويا جنس كالحيوان مثلا يكون مقتضيا في بعض الصور لشيء أو مثلا جنس هنك صورة هنك تشتاد خوازة مثلا كالضحكي حيوان بخور حيوان بخور ضحكي ناخوزه أما كتبي حيواني ناطق ضحكي دخوازه وهو عند تحصله بفصلين وقت تحصله بشيبو بفصلتي كان ناطقي مثلا تقوى حيوان ناطق أو قبل ضحكي دخوازه ولا يكون مقتضيا في صار الصور له صار الصورة الجنسية دا ناطقي تنري بري ضحكي ناخوزك. Diyar e ku tu salê bidî berê dehkêra ye. Salê bidî berê dehkine. Tu nahaqê bidî berê dehkêra ye tu tune. Ancak tu natiqê bidî berê dehkêkevê. Mele. İca bê ve keenne hâzel kelâme ev kelamê enna tabi'atun nev'iyye textelifu bil haricati anha dûnel fusûlî. Ev ya cewabin an îradî neqdî lil hukmî el mezkûr. Hukmê mezkûr çi ye? Me got îza urrife arrefe ba'du ehwali hacete ila ma tequmu fîhi urrife enne tebî'eta geyru mustaqillin amma tequmu fîhi tebî'eti ma tequmu fîhi welew kana tebî'etuha ma tequmu bi zatiha feheysu kana leha zatun tebî'etuhi zate. Îza ku te got textelifu bil haricati anha dûnel fusûlî sanki te ser vî hukmê re te îhtirazek anî. Qala îhtiraz ev, en yuqale kema kanetil heyewaniyyetu muqtadiyeten liddehki fil insani dûne geyrihi. Mesela heywaniyet dihka di însanê de dixwaze ama heywaniyet ku ne însan be dihkiyet jê tune ye. Heywaniyeta feresê a hespê dihkiyet tê de heye? Na. Tune. A. Lime la yecuzu en inkune el-imtidadul cismaniyyu muqtadiyen li wucudil qabili fîma yeqbelul infikake dûne geyrihi minel ecsan. Em di wî de jî bibêjin, em bibêjin çawa em dibêjin cins tam e, muqtadiyê ji bûna muqtadiyê ji bo dihkê re ye eger ku tu tu natî xwe bidî berê. Ama di ê din de tu nedî berê tune ye. Ê cinsê de jî di cinsê de jî em ê wiha bibêjin. Em têkine cismê jî em têkin cins. Yanî em têkin ji newîyetê derxin. Em bêjin çi? Em bêjin ev heywaniyet muqtedî felime la en yekune el-imtidad el-cismanî muqtedîden li wucûb el-qabilî fî ma yeqbelû. Wekî ku tu evê dehkê dikî, evê qebûla dehkê dike wexta tu natiq dî berê. Ev jî bila wisa be, dûne xeyrî melekî. Feecabe anhu, cewabê şarihê da, musenifê da, bi ennel imtidadel cismaniyye, bi ennel imtidadel cismaniyyel mewcûde, ev imtidad tebîetun new'iyetun muhasseletun yextelîfu bil hacat, bil xaricat. Îmtîdada cismanî el mewcûd, îmtîdada cismanî ya mewcûd. Ew îmtîdad tebîetun new'iyetun. Ew îmtîdad bi xwe tebîetekî new'î ye muhaseletun, hasil dibe, yextelîfu bil xarîcatî, bi xarîcatî enha. Ê bi xaricê jê bi wan xarican muxtelif dibe. Fey ev tebîet. Ên îqtedat şey'en eger ev tebîet tişkî bixwaze îqtedathu me'a cemî'il xaricatî an. Ew tebîet çi jê derkeve ew tebîet tê de heye. Çawa yanî weka çi? Ya mesela new'ê însan de tebîetê dehkê heye. Erê. Zencî jî derkeve tebîetê dehkê tê de heye. Tamê Tirkî jî derkeve tebîetê dehkê tê de heye. Erebî jî derkeve tebîetê dehkê tê de heye. Îsraîl jî derkeve tebîetê dehkê tê de heye. Mele. Ve fî cemî'il ehwalî. Temamê ehwala de wisa ne. Yanî mesela ew tebîet heye. Eynî yek e yanî. Tebîetê new'ê tewa de yek e. Yanî mesela ku tu ji kîja qismê însana bibêjî, kîja qebîle, eşîret, filan bibêjî, ku tebîetê di new'ê de hebe ew tebîet teva de heye. Nasıl? Tu dibe degî tu wî têkî tirkî jî têkî erebî jî têkî farisî yek e firq tune. Ama ê cinsê ne wisa ne. Rast. Ê cinsê ev ê heywanê de însan de ku natiq hebe natiq be dehke ye ama sahil û nahiq be deh tune ye. Rast. Bi xilafil heyewaniyeti letî hiye tebîetun cinsiyetun geyru muhasseletin. Mele. Hat xwe hasil nabe. Ve hiye la yumkinu en teqtadi şey'en min heysu hiye geyra muhassiletin, geyru muhassiletin. Ew tebîetê cinsî tiştekî têra ne hasil be naxwe. Tiştekî têra ne hasil be naxwaze. Ma ê new'î teba re dixwaze. Sime İzâ tehasselet bi şey'in indâfe ileyhâ ve dehele fî vücûdihâ. El-muhassıl. İzâ tehasselet ev ê tebîetê new'î bi şey'in indâfe ileyhâ ew new'tî îdafekirinê ba wî tebîetî ba ve dehele fî vücûdihâ daxilê di vücûda wî tebîetî de dibe ew ew tiştê ku hasil dibe fî vücûdihâ el-muhassel. Vücuda wî ya ku hasil dibe teva dikevêk. În iqtada şey'en ma'a zalike şey'i ma'a zalike eşşey'el geyre'l xarice anha eger bixwaze tabîat şeyekî digel wî tiştê ku digel wî tiştî de bixwaze tiştekî ku el geyre'l xarice anha ne xaricî ji wî tebîetê ye eger bixwaze lem yeqtedîhi ma'a geyrîhî. Lienna ma'a geyrî la tekûnu zalike muhassil bi'eynî. Çimkî wexta ku ew bi geyra ve ew bi xwe nabe muhassil. Yanî ê tiştê ku di wî de bin pê hasil dibe. Ê ku têkeve mesela tiştê ku têkeve nabeyna însanê û heywanê. Em bên di heyat di her diya de jî heye. Ew tiştê ku bi însanê ve dibe ku têkeve ew evê ku bi feresê ve heye ew jî eynê mişterekê hev dûne di heyatê de têkeve wî dibe? Na. Nabe. Av jî wisa nabe. Na. غير خارجي عنها ku ne xaricî ji tebîetê lem yeqtedî ma'a geyrî ew bi geyra re naxwaze. Çima? Lienna ma'a geyrî la tekunu zalike el-muhasselu bi'eynî bi geyra re ew ne eynî wî muhasselî nîne. Yanî ew tiştê ku bi natiqê re hasil dibe dike ew bi bi heyatê de tu wan bigihînî hevdu bira bi di heyatê de her du heyatê hevdê yeke di vir de digihîne hevdu bira dihka wan jî yek be bira şîrandina wan jî yek be nabe. Nabe yek. Wel Fadîlü Şarihu Fadîlü Şarih ewlede şekke ewele fil cismiyeti di cismiyet de şüphekî çêkiriye. Baxal enne ewelen ewlede şekke ewelen fi enne cismiyete tabiatun nev'iyetun vahidetun. Binê ewî me got tebîetekî ê tebîetê wahîde ê new'iyê ye. Ê cinsî tebîetê wahîde tune ye. Îca Fadilê Şare di cinsiyetê di cinsê de jî tebîetekî new'î gotê heye. Rastiyetî enne cismiyeta tebîetun new'iyetun wahîdetun bi enne mahiyeta geyru ma'lûmetî. Mahiyeta cinsê Ne belli. Mahiyet ewî ne ma'lûm e. Wel îştîrakû fî qebûlil eb'adî ellezî huwe ma'lûmun lazîmun leha. Mesela ew ew îştîraka ku di qebûla eb'ada de tûl û erd û emq û filanê bêvana ku lazîmun leha lazimê ji cinsiyetê re ye wel îştîrakî fîl lewazimî Ya cevap zan. Wel îştîrakû fîl lewazim lienne mahiyeta geyru ma'lumet. Wel îştîrakû fî qebûlil eb'ad ellezî huwe ma'lumun lazîmun leha. Lazimê ji wan re ye. Îca cevap de dibê wel îştîrakû fîl lewazimî la yeqtedî îştîrake fîl melzûmat. Îştîraka di lewazima de naxwaze îştîraka di melzûmata de. Yanî mesela di heyatê de yek in wan me ya îştîraka di lewazima de yek in ama di melzûmata de ev însan û heywan bibe yek nîn. Yani gerek insan û heywan di heyatê de bigihîşin hev. Yek in ama di lewazimê wan de ku bibine yek nîne. Nîne belê. Ewrede şarihu eşşeke ewelen û we naqede. Neqdê jî çêkiriye şarihê. Çi bilwcûdî lezî yeqtedî fil wacibî ew wcûda ku di wacibê de yeqtedî tecerrudehu anil mahiye. Ve fil mümkini la yaktadi zalik. Mesela vücuda vacibül vücudi. Ya mücerredê ya mücerredê mahiyeti. Çünkü ne cisme, ne arad, tamam mı? Ne kinne, ne dirêje, ne filan ne bêva. Tiştekî ku ji xewas ji hewadîsa bin xweda ji wan min Ne cism ne cevher ne nur û arad ne zulle û ne miqdar û şekl û merad. Amana jetun. Evaneke tecerrudu anil mahiyeti. Ve fil mümkini la yaktadi zalike. Mümkün e tecerrud ji mahiyetê tune ye. Ev ya jî bû do. Ev ya jî naqadeye. Ve thaniyen أورد الشك أولا وثانيا الحكم بحلول بعض الجسمانيات في محل لا يقتضي وجوب الحلول. Em dibin ku tamam ev hinkî cisma di hinkî giya dane. Naxwaze ku wacib e di wê derê de bin. Ku wacib e di wê de bin gere ji wê derê dernekeve. He? يقتضي الوجوب وجوب ناخذ بل يقتضي صحته. بل يقتضي صحته. دخوازك كان يستوي دبه. فإذا وقتك الصحة يمكن أن لا يحل فيه البعض الآخر. إنجي تدبر إنجي جنا تدبر. Yani mesela bejin وجوب تنه وجوب تنه gerek tünne e bana tünne dibek tedabir bine tedabir. والجواب عن الأول وأن الجسمية طبيعة نوعية واحدة بأن طبيعة قلتنا بأن ماهيتها غير معلومة والاشتراك في قبول الأبعاد الذي هو معلوم لازم الله والاشتراك في اللازم لا يقتضي الاشتراك في المعلومات. أم جواب في برأي بجواب أن الاحتياج إلى القابل إنما يقتضيه الامتداد من حيث كونه متصلا بذاته قابل للانفصال. بابا وتنا كجا احتراز ذكاء شبه دقيقي أن الجسمية طبيعة نوعية طبيعة نوعية بأن ماهيتها غير معلومة والاشتراك في الأبعاد الذي هو معلوم لازم لها والاشتراك في اللوازم لا يقتضي الاشتراك في الملزومات. جواب فيها أواد بيجي أن الاحتياج إلى القابلي دي جسم نوعي دي نوعي احتياجات بطبيعة نوعية احتياجات بالقابل وإنما يقتضيه أب احتياجات بالقابل الامتداد من حيث كونه متصلا بذاته. تيرة في شيء جمجور فإذا عرف بعض أحوالها حاجاتها إلى ما تقوم فيه عرف أن طبيعتها غير مستغنية عما تقوم فيه، ولو كانت طبيعتها طبيعة ما تقوم بذاتها فحيث كان لها ذات كانت طبيعة كانت ذات تلك ذات الطبيعة. عبارات بلاته. إجابة والجواب عن الأول أن الاحتياج إلى القابل قابل جميع انفصاله إنما يقتضيه القبول انفصال الخوصة الامتداد أو امتداد الجسم من حيث كونه متصلا بذاته. الامتداد متصل بنفسه وقابل للانفصال منفصل بذاته نينه. قابل جو انفصال رأي يعني بخوب متصلة أساسا. أما قابلية وجه انفصال رأي. والمتصل بذاته لا ينفصل. إيكو بذاته هو منفصل هنا منفصلة. منفصل نعم. هنا منفصلة. آدمك أبتشتك آني لسد مثلا جنسي. تكون الجسمية طبيعة النوعية أبو نفسه. تقول طبيعة نوعية بأن ماهيتها غير معلومة والاشتراك في قبول الأبعاد الذي هو معلوم لازم لها. أبتشتك تقول أبيا لازم يجرى والاشتراك في اللوازم لا يقتضي الاشتراك في الملزومات أبيا أب عبارة نفسها. أميا تتكل أميا متصل ولا رقم وجهك. هي نكتة انفصالي. بيشك نكتة انفصالي تنكاري بيني جيب قتيني وتكو مثلا جنس أو تيوي أنواع يوجد مسكن. Hevdu qetandîne her yekî özellikekî daye. Erê. فهذا القدر معلوم ev ya belli ye ve müşterikun ve muqtadî lil hukmî. Mele. Müşterek e di nabeyna te got la yeqtedî l-îştirake fil melzûmatî di melzûmata de jî müşterek e. Eynî ye yeqtedî l-îştirake müşterekê teva de ye. Çimkî daha bîzatî neketiye înfîsalê. Hatiye daraba xwendayê ku de çi ye nizan. Tu bi kê re xeber diyabû? Pîrekî hatiye li dikana me re xwe dipirse ez ê çawa bikim diyam. Herê ez jî weka te mam. Belê kerem ke seni. Oldu ya mı? Go go el cevabu anil evveli go ewe go. Wel muttasilu bi zati la yenfasil cevab ewe fehada el qederu ma'lumun ev miqdara muttasilu bi zati la yenfasil belli ye ve müşterekun û müşterekî di navbeyna tamamê enwa re teva re eynî ye ve muqtedî lil hukmî û hukmê jî dixwaze ku tiştê ku di melzûmê de hebe di lazimê de jî lazimê de hebe di melzûmê de jî heye. Çimkî new'î ye. Ve fîhî kîfayetun bi vî awayî de cewabê re yeterlî heye. Bes. Ve la hacete bîna îla ma edahu mimma la na'lemu. Îhtîyaca me bal xeyrê ev ê qabilê be. Ê ku qabil e li îltîsalê em û wa muttesil e. Ma edayê wî yanê ka îhtîyaciya me bi bal wî ma edayê re tune, çi tiştê ku em nizanin em bînin wî têkin bela serê xwe îhtîyaciya me balê re tune. Belê. Go wenaqede jî go wenaqede bil-wucûd ellezî yeqtedî fil-wacibî. Ve anil menaqidetî cewab ev e, ennel wucûde leyse minet-tebaî'il cinsiyetî wen-nev'iyetî. Wucûd bi xwe tebîetê cinsî û nev'î nîne. Wucûd wucûd e. Lama seyecî û beyanuhu. Ê ku ev wucûda barî û wucûda wucûda wacibê wucûda mumkinê neyeke ev neyekiyeta wan ev jî ne tebîetekî ye ku tu bêjî ba ev jî wucûd e ev jî wucûd e çima her du neyek. Ev wucûd e ya beyana wî were tebîet nine yanî. Ve anî sanî tedî ku wesaniye لأن الحكم بحلول بعض الجسمانيات في محل لا يقتضي وجوب الحلول حلولا di ba'dekî naxwe de wucûba hulûlê bizzatî îmkan nede. Ev ya cewaba viya bidin. Em tabiat el-mezkûre teqtedî wucûb el-hulûlî lima merre. Enne bak. Ve thaniyen el-hukmu bi hulûlî ba'd el-cismiyat fi mahallin la yeqtedî wucûbe. Tedî la yeqtedî wucûbe ne wisa ye. Te got la yeqtedî wucûbe bel yeqtedî sihhete ne wisa ye. Enne tabiate el-mezkûre tabiatê cinsiye teqtedî wucûbe el-hulûlî lima merre. Lel îmkan el-muhtemile li adem el-hulûlî yanî bi dibe neketêkê, bikevêkê, nekevêkê ew ya naxwe. Îmkaniyetê naxwaze belkî wucûbê dixwaze. Yanî ku hulûl hebe, hulûleka wucûbî ye. Ve şikûku elletî ewredaha ku me got Fadilê şarih warid kiriye, ala kewni tebî'etil cinsiyetî muqtediyeten li şeyin fî ba'dî suwerî dûne xeyrîha bi xilafî tebî'etin new'iyetî a evê şubha hanîka. Seyda, çi te çi ji ba te tê ew ka xwe net bike rast deyne ba xwe. Tişkî lê Tamam. Neyca bêje. Şukûk elletî ewredaha ku Fadilê şarihê warid kir, Fadilê şarih de warid kiribû ala kewni tebî'eti cinsiyetî muqtediyeten li şey'in fî ba'di suwerî dûne xeyriha. Herî ku got mesela tebî'etê cinsî ye wekî ku em bêjin heywan bi îtîbara însanê dehkê dixwaze. Ew ça çêkiriya, avan şiblê ku wî warid kiribû, dûne xeyriya, bi xîlafê tebîetê new'iyetî, a ev ya dibê waman şikûka muteelliqutun bi sû'î î'tîbarîl kulliyatî. Ev ya xwe digirin bi î'tîbara bi nexweşbûna î'tîbara kulliyata, bi sû'î î'tîbara kulliyatî. Ve tenhellu Û vedibin bîma zekernahu bi muraati ma zekernahu. Bi rîayeta tiştê ku me gotin, yanî ku me cewaba viya nêkir de ku me got ku ev ya nêkira çi ye wacibulhulûl e, ne ku sihet e, ne ku dibe nekevêkî wisa jî nîne. Îndî ku wisa be fela faîdete fi tetwîlî bil îadetî. Îcabî ku em canê ka dirêj kirin hevdu îade bikin, îcabî wî anî nake çimkî wan me cewab da, me got enne tebîetel mezkûre teqtedî wucûbel hulûl. Ne ku tevî teqtedî ewî got wel yeqtedî fil wacibî çi? Got wesaniyen ennel hukme bi hulûlî ba'dî cismaniyat fi mehelin la yeqtedîl wucûbe, îca me got wucûbe. Me got wucûbe. Ew ka te, telefona te li ber te ye? Li tişkî dikeva. Ana çawa ye? Ana baş e. Te çawa kir? Ser kitêbê bû herhalde. Aşt, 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 aşt. Kağız bû. Heta niya xişta xiştê dikir ha. Tamam. Ez cerka dîce nadim ser kağız. Haydi emanetê Xuda bi xatirê te. Tamam.